Киниэнэ буолтун наһаа ыарахан олох тохтоох эбит. Аха, наһаа ыарахан олох проблемалаах, икки оҕото өлөн, кэргэнэ өлөн, игин олох туох. Онно арай кыыһым олох маннык. Аны наһаа сөхтүм. Быһыта булаанаттан эмиэ бэһиэлэй эмиэ буолуон сөп. Дьэ ити курдук хайааммын бу психологияны олох күүскэ ылсаммын, Икки сыл устата бу эрэли суруйбутум. Элбэх баҕайы үөрэппит литературабын барытын тылбаастаан. Бу мин научнай үлэм буолбатах эт. Баһаалыста биигин оннук учуонай курдук көрүмэн. Манна наһаа элбэх тылбаас. Омуктар киэннэрэһэр. Бу Стивен Картман киэнин, Эрик Бөрүн киэнин, трансактный анализ игин диэннэр итинник научнай үлэлэри олору хайааммын онно били ылан көрбүтүм кырдьык бу маннык Улуу аатырбыт психотерапевтар үлэлэрэ төрүт хайамматовицев эти аанньах тыллыбар көрүллүбэтим ити он тэн кэлбит хааччах ити Мэри Роберт Гультиннар диэн эмиэ психотерапевтар хэп ити кинилэр үлэлэрэ эгин итинтэн хайаммын олох күүскэ үлэлэспитим онно бэйэбэр эмиэ титэри баалларын олору өйдөөммүн олортон тахсаммын Онно били психологияҕа уже научно үлэлэспит, научно үөрэммит буоламмын ити сүрдээх элбэх литератураны олох ааҕаммын. Бу наһаа элбэх киһиэхэ туһалаах буолсу диэммин. Тугу да билбэт киһи кэлбин, һэ, вообще ыраах Кулан диэн Кулан бастаан көрсүһүтүөр гынабыта. Ол онно булаана Кулан диэн кими, вообще кими билбэппин. Наар били дьиэҕэ олорон Бэйэм бэйэбэр үлэлиир этим, сир үлэһитинэн. Ол иһин былааны үлэҕэ турбакка олорор киһи ол кэлэн баран, оказывается, дьоннор диэн бааллар эбит диэн билэн кэлбитим. Отур тэрилтэҕэ үлэлээбэппин, билин наар дьиэбэр олорон үлэлиир бэйэм бэйэбэр. Ол онно кэлэн билсэн баран, дьэ күннүүн тохтоон баран, все уже күнтэн мин арахсыбатаҕым. Хас төрүт утаппыттыы, хас туох үөрэх аайы кэл да кэл, кэл да кэл, Аны иккистээн ин кытта даже тиийэбин. Оннук гынаммын ыныртык үөннэн үөннэн баран тэйэн хаалбытым дьи. Ол кэнниттэн били туолан хаалар эбит киһи. Онтон былаана уже чэ били олохпор уларыйыылар буолан киирэн бардылар. Чэ куһаҕан төттүнэн эмиэ бааллар этэ. Онон депрессия киирэн бар уже консультация кэлэн баран ол эрэлгэ киирэн баран хас эрэ потокка үөрэммитим онон честно өйдөөбөппүн. Үһүс да төрдүс потокка. Онтон уже үлэһитинэн киирэбин дии. Үлэһитинэн киирэн баран уже туох бэйэм те туспа суол суоллаах буоларбын өйдөөбүтүм. Ол иһин уурайбытым уонна билигин мин аамас самое главное диэн күҥҥэ бэйэбин көрдөөн кэлбитим. Ол сир үлэтинэн үлэлиир эрдэхпинэ мин именно туох эрэ материальнай эрэ харчы эрэ иһиттим. Бэйэм маннык ис баҕам буотах мин бэйэм ис баҕам именно тугу баҕарарбын бэйэм билбэт киһи кэлбитим. Ол онтукайбын дьэ көрдөөн-көрдөөн, наконец-то дьэ үлэлии сылдьаммын дьэ булбутум. Оказывается, мин туох эбиппин. Творческай, отон маны айылҕа, билигин былаана тугу хайыыбын, айылҕаҕа фотограф, айылҕаны именно доктор. Уонна даже миссиялаахпын өйдөөбүтүм, оказывается, дьоннор интэриэһиргииллэр эбит, бу айылҕаны түһэрэрбин. Били туохтара чычаахтары да холбура чугастан бу Хайдах чыычаах, уруккаҕа хайдах буолан билээх да бары. Мин, например, билбэппин һэ. Бэйэм хаҥа онно көрөбүн. Бу чыычаах хайдах ыллыырын видеоҕа эмиэ бу чугастан маннык устан ол оннук уже таһаарар буолбутум. Билигин оннук. Хайыыбын ол иһин була ютубунан, телеграмынан, инстанан уже билигин бэйэм каналлаахпын. Уонна маннык дьону чэ дохтубун били бу Көссөн турардаахпын оннуттан хаама үчүгэй диэммин вип тарифка үөрэммитим. Ону дьэ киэһэ телефонунан эр киэһэ буолла. Маннык нэдиэлэҕэ иккитэ этэ да? Аха, иккитэ. Иккитэ көрсөн олороммут кэпсэтэбит. Онно бу били ыраастанабын. Онтон туох этэ? Бастаан булан хайым Хассын күннэр уһуктан кэлэн баран, ой, туохтаах Олохтоох жимиэхэ манна кэлиэр тохтоһо. Ой, мин баар эбиппин дии, бу баарбын эбиттимин диэмин онно чувствуйдаабын иһэ. Ол тухары мин үс оҕолоохпун, оҕолорум бааллар, аһыыллар, сииллэр, бараллар, кэлэллэр, таҥналлар, симэнэллэр диэбит курдук. Мин олох онно били маннык туох да реакция туһу сылдьарым курдук. Оҥоруктаахпын оҥоробун, аһатыктаахпын аһатабын. Бу мин кинилэри буоллаҕына илэ маннык олох чувствуйдаабат этим. Бэйэбин чувствуйдаабат киһи ол аттыбар баар оҕолорбун да чувствуйдаабат буоллаҕым дии. Онно наһаа үчүгэйдик хайаабытым, чэ ылыммытым, онно наһаа махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ, оттон кэлиэхтээх кэмэр оруобуна тиийэн кэлбиппин быһылаа дэлби муммутум, тэммитим, ытаабытым, соҥообутум, иэйбитим, куойбутум, онтон күнү булан ылбытым уонна эмискэччи хоп кирэ албыт диэки курдук инник кэлбитим. Уонна буоллаҕына оттон медитациялар барытын атылаһаммын туттабын. Бу күн бүгүнүгэр диэри туттабын холобура. Ыраастанабын, дьэ, хом санааларбын барытын ыыталыыбын, ыыталаабытым. Уонна аахтаҕын аайы бу бастакыбын аахпытым, олох үчүгдүк өйдөөбөтөх, эбилим ылымматахпын. Онтон аахтаҕым аайы эсмин бу тылы көтүтэн кэбиспитим дуу, бу тыл баара дуу, суоҕа дуу, бу маны истибэт, аһа, ол киирэн иһэр, киирэн иһэр, киирэн иһэр, киирэн иһэр. Наһаа үчүгэй буолаҕын сэ. Онон бу үөрэххэ бары кытаатаннык үөрэнэ сатаан, Эрэлгэ үөрэнин, олоҕу таптаан, бэйэҕитин хайдах бааргытынан таптаан уонна субу буола турары олох ылыныахха наада эбит. Мин буолан жол ааһан хаалбыт аһый да аһый хаһан кэлиэхтээҕи да кэлимиэхтээҕи да күүттэ күүттэ олор да олор диэбиккэ кыыһыр да кэлэн астар да тымтан аҕай турар эми күн үүннэ айыккабын бу күнү хайда бүттэ билигин бу күн бүппэтэх ханнык диэн оннук турукка сылдьаҕын аха бу күн пожалуйста бүтүмэ мин өссө олох маннык көрө-көрөбүн барытын хайыам этэ, ылынан иһиэм этэ. Онон үөрэххэ киирэҥҥит баһаалыста үөрэниҥ. Үлэлиибит Платон Сергеевич Ойуунскай аатынан музейга. Онно онно таһынан иһин биир бэйэбэр маннык проект оҥостубутум. Исцели себя сам диэн. Ол иһин буоллаҕына бириэмэ бириэмэ буллум да холобура киирэммин туохпун массажка үөрэммитим, хаамыыга үөрэммитим, тоһоҕо тура үөрэммитим. Чэ, туох үөрэх манна хайыыр даҕаны онно сэҥээрэммин, онно бу киһиэхэ бэйэтигэр туһалаах эбит диэммин Барыгытын бу манна түмсүбүт дьон. Мин бэйэбэр наһаа элбэҕи билинним, наһаа элбэххэ үөрэнним. Онон хаһан даҕаны толлон туруман, бэйэҕит Чугас тутарына. Амматтан Алексей Валерьевна Думаеммит. Мин бу эрэлгэ 2020 киэлгэ Амма Геннадьевна күнүн кытта өйдүүбүн сүүрбэ сүүрбэ түөрт июль. Онно наһаа муммут, тэммит, отой наһаа күүскэ аҕыс сылы депрессия олорбут киһиммин. Аҕыс сылы депрессия олорбут киһи туох баар уйулҕаһыттары, туох баар ити экстрасенстары барыларын кэрийбит киһи сааммын күттүгэй кэһэппитим оттон. Бу отой ханан да быыкат булумаары гынным диэн ыксаабын кэлбитим. Аха. Хайдах маннык буолан хааллым диэн, хайдах маннык эдэр сааһым маннык аҕам хаалаары гынна диэн ыксаабын кэлбитим оттон. Уонна били аҕыс сылы быһа депрессияҕа олорбуппар дьонтон куотаа дьыллаабытым. Маннык иһин туохха вообще кэлбэт этим. Вообще дьонтон куотаа биир дьиэттэн таххыбат, биир постан таххыбат вообще саатар куотаа дьэ киһи хайдах маннык буолан сөбүй диэн бэйэм бэйэбэр кыһыйбытым тэҥэ. Хайдах маннык буолааллыбыный, хайдах маннык тиийэаллыбыный диэн кыһыйбытым. Ыҥыран бараммын туох эрэ выход баар буолуохтаах диэн били бэйэбин уһугуннара сатаабытым. Бастаан күн тигиккэ тиийэн баран Оказывается, хабыс хараҥ маннык туохха олорбут эбиппин. Өссө хабыс хараҥаалтык. Тыый, тус консультациятыгар сылдьыбытым. Онно били маннык буолар эбит дуу диэн соһуйбутум. Уруулаһан туран бэйэтин туһугар үлэлэспит киһи Алена турар. Бу 4 сыл үлэлээбитин тухары хаамай олох Алена кырдьык наһаа ыарахан туруктаах кэлбитэ. Онно бу билигин төрүт атын киһини көрөҕүт. Наһаа туолар дииллэр дии. Туолаабыппын баһылаах онон кыратык тохтуу сылдьыбытым. Ата бу дьарыктара айын диэн киһи били кэтэх ойо диэн били киирэрэ кырдьык эбит. Били бэйэбин көрүнэн киирэн барбытым. Аҕыс сыл көрүммэтэх киһи депрессиялаах киһи таайдыы буолуо. Бэйэбин көрүнэр буолбутум, сирэйбин көрүнэр буолбутум. Бастаан били депрессияҕа олорон баран сиэркилэ бастаан бэйэҕин көрүн диэбитин көрөн баран ой хайдах бу мин дуо диэн соһуйбутум. Куттаммытым да бэйэм бэйэбин сиэркилэ көрүнэн баран Оттон сирэйбин көрүммүтүм, эппин-сииммин бу билин дьарыктанабын. Сылуга дьарыктанным сайкылга. Ото киһи Алло, Алена просто кырһаабыс эбит. Киһи уларыйар эбит. Өссө уларыйар эбит. Лүлү Кучаникта сылдьабын. Мин былаанна Батуровна туһунан үөрэҕин туһунан впервые туохха көрбүтүм ютубка һэ арай ютубка ола сэниэ туһунан диэн кэлбитэ Ону мин була эрдэ сэниэм уһаата һэ. Чэ элбэх бырыһыанын сытан тахсар. Свободный буолбутах сытааччыбын һэ. Он туохтан сытарбын билбэт этим. Уонна буоллаҕына хайдах чахха Оту эрэл иннинэ өссө туох этэ. Били оҕо туругар сылдьыбыппын өйдөөбүтүм. Хайдах диэн били кэргэним тугу эрэ эттэҕинэ били өһүргэнэҕин, куттуугун игин диэбит курдук Ол онтон босхоломмутум уонна сэниэ киирбитэ чаһаамай элбэх сэниэ киирбитэ. Бу хом санаалартан босхолонон уонна ити туохтан диэххэ сөбүй? Аһаа, чэ, основной чэ тоххохонааттан хайаан һэ. Туох эбит впервые туохха депрессия ылбыт эппин оказывается те хэттэйдаахпар эмиэ ийэм өлбүт этэ. Онтон бile атын ыалга биэрдэхтэрэ дии. Онно буолла. Ону билим мин хаттайдаах дьомун өйдөөбөппүн буолла. Ким ким өлбүтэ ду хайаабыттара ду Ону буоллаҕына туох ол онно оҕоттон төһө да кыра буоллар хайыыр эбит билэр эбит һэ онтон мала кып-кыралар эбиллэн иһэллэр эбит ким эрэ ким эрэ тугу эрэ гыммытын көрөҥҥүн онтон хомойоҕун онтон ким эрэ тугу эрэ эппитин хомойоҕун оннук эбиллэн эбиллэн наһаа айааһын буолар эбит ол онтон босхоломмутунан наһаа үөрбүтүм чэпчээбитим Медитация көмөтүнэн Мин төһөлөөх ити эмтэ хаччы бараабытым буолуой? Онно аҕабыс медитация көмөтүнэн аҕыйах ол биир биирдэ оҥороорубун хостоон ол ыытан испитим. Онон махтал. Медитациянан киһи бэйэтин кэтэх өйүн кытары үлэлэстэҕинэ төһөлөөх элбэх хаччыгытын экономиялыаххытый диэн. Үчүгэйэ суох сыһыаннаах этибит. Ол, ол иһин буоллаҕына, бу билигин үөрэнэн бараммын, эрэлгэ үөрэнэн бараммын, ол кыыспынаан сыһыаммыт олох тосту уларыйбыта. Оҕобун кытары бу мин бэйэм уларыйаммын. Мин кинини эн маннык буол, мин күҥҥэ үөрэнним, эн Диэбиккэ ити мин эмиэ бэйэбэр элбэх көҥүллэммит эбиппин. Ону биирэ Мен это подростковый дахчан хараҕым мөлтөх даһа. Куруук очки кэтэр этим бэйэбин билбитэ. Ну, били бэйэм көҥүллэнэн быйыл лазерная операциябыттан 100% көрөр буолааччы. Оо, ити бар. Хайаан да эт. Альтернативатын бир. Холобура, улахан дьон кэпсээнигэр кыттыһыма улаатан баран кыттыһар. Өйдөнөр? Эт. Түүннэри күүлэйдии барыма, өрөбүлгэ барыахпыт. Да, биһиги миигин кытары бу эйгэ кэпсэтэргит тоҕо наһаа үчүгэй? Тоҕо диэн эһиги ону өйдөөн да истибэккэ сылдьаҕыт. Мин хас биирдии тылбар альтернатива биэрээччим. Көрүҥүтүй? Саха уолун кытары баалыга сылдьан оройуоҥҥа көрсүбүппүт Канадаттан кэлбитэ. Чурапчы уолун Канадаҕа көһөн олорор. Онно кини тугунан дьиэни маннык тугунан дьарыгырар кэргэтинэ оформление. Аха. 45 бырыһыаным диир. Хамнаһын аҥаара үөһүн 5 эрэ бырыһыаны бэйэтигэр хаалар. Өссө кинилэр бизнестээх били үлэһиттэрэ эт. Аха, 45 бырыһыаным бара турар. Анаан көрүҥүтүн. Конечно, это доллар, но Аха, Канада. Онно ханаан көрүҥ. 45 бырыһыан ду, 6 бырыһыан ду? А? Кини уже хайаабыт билэр, олохсуйан хайаан оҥостор. А, кини бизнес. Кини бизнес киһит. Уже хамаандалар. Кини уже хамаандалар. Эп, ол иһин итинник. Да, онтон маама да куйдуоҕа алыыга. Билигин эн толуй. Хаччыланнахпытына ылыахпыт. Өйдөнөр? Аха, хаһан даҕаны ол иһин маны эппэппит. Хаччылах этин даҕаны уже табыллан хаалла. Ол су курдук эмиэ бэйэҕэр эмиэ маннык. Ол дьэ мин ол акаары тугу хайыырым? Дьиэтин даҕаны тугуй? Сабылыннын, депрессия аҕылынна. Э? Онтон мин тугу эрэ токкуйдуом. Мин тугу эрэ быһаарыам, тугу эрэ көрүөм, үтүктүөм. Бараммын дьонтон тугу эрэ түктүөҕүм диэтэххинэ тугуй? Аһыллар. Наһаа элбэҕи үөрэтэр айыы эйин харыстыы сылдьар. Эп Түгэх өй. Түгэх өй кини сыала-хоруга диэн эйигин харыстыыр диэн. Кини өйө онно сылдьар. Харыстыыр кини эйигин. Эп ити онкология буолааһын эмиэ харыстааһын. А? Онкология туохтан харыстыырый дьэрэ? Аха, бэйэҕин таптаа. Эн таптаабакка сылдьаҕын бэйэҕин. Хомойо сылдьаҕын. Тапталын суох, онтон харыстыр. Таптаа диэн харыстыр. Хомойууттан эйигин харыстыр. Бэйэҕин көрүммэккэ сылдьаҕын, утуйбакка сылдьаҕын, үчүгэйдик аһаабакка сылдьаҕын, иммунитекка көрүммэккэ сылдьаҕын, табахтыы сылдьаҕын, арыгылыы сылдьаҕын, онтон харыстыыр кини. Ол иһин биһиги эппит-сииммит куруук харыстыыр эрэ аналлаах. Итини өйдөөтө, билин хараххытын симин. Уонна биһиги эппит эттим диэти харыстыыр буоларын быһыытынан кини куруук эн диэки. Эн наар эн диэки. Олох саамай үчүгэй олох кулутун кини. Кини хаһан да эйигин утары барбат. Наар эйигин харыстаабат. Ханна эрэ тугу эрэ тугун эрэ табыллыбатаҕына, ханна эрэ хойутаатаххына эйигин самолекка хойутаатахха эн көскөр. Эйигин тыыннаах хаалларар ол самолекка хойутатар. Өйдөнөр дии? Хэп, ол иһин билигин эккитэ сиҥитэ маннык гын, хэп. Баргытыгар да биир майгыннаһар боппуруоһу хайыаххайын, онно туран эрэҥҥин билигин арыйыҥ хараххытын мин көрдөрүүм үһү. Маннык тураҕын дии, онно туран эрэҥҥин бэйэҕиттэн холобур ыйытаҕын. Мин билигин бу сата тааска турабын дуо диэн, хэп. Оннук истиҥ эккитин хайа диэки хамсыырый? Кырдьык миэ диэн Онтон мин күн тыгыйыкка кэлэн турабын дуо? Бу дьиэ иһигэр туох этэй ол оһохпут ата көмүлүөк баар дуо? Бу этин сиинин дэһэр онтон сымыйаны хайыыбысен мен билин Америкаҕа турабын дуо? О, Мин точно, точно. Мен хас биирдии киһигинэ тус-туһунан буолуоҕа. Бу калибровка ол аата сөбүн сыыһатын билэбисин. Мин Путин ойоҕунаммын дуо? Мин 18-таах кыыспын дуо? Көрөҕүн бу сыыһа. Миэхэ сыыһа диэним инники барар. Сөп диэним сөп. Туохха тохтоотуохха тэйдиэнэбин. Туох просыһа отырар бу? Ким ким үбүлээбиккин үбүлээбиккэр үһүрэх бэлэхтиигин. Аа, үһүрэх бэлэхтээтин.